Bueno, pues llega el calor y necesitamos estar en buenas condiciones. Mejor link de compra de este aire en la descripción del vídeo, no te lo pierdas. Y mejor oferta, mejor precio, no te lo... Que os suscribáis al canal. Bueno, pues llega el calor y necesitamos estar en buenas condiciones. Mejor link de compra de este aire en la descripción del vídeo, no te lo pierdas. Y mejor oferta, mejor precio, no te lo pierdas. ¡Chao!